Kebiasaan mendengkur atau ngorok merupakan salah satu gangguan yang paling sering dialami seseorang saat tidur. Meskipun mendengkur saat tidur tidak berbahaya, namun dapat mengganggu orang lain, dan mempengaruhi kualitas tidur Anda. Selain itu, mendengkur bisa menjadi pertanda masalah kesehatan lainnya, seperti sleep apnea. Penyempitan ini menyebabkan getaran di saluran udara saat Anda bernapas, dan kemudian mendengkur parah. Diperkenalkan oleh Healthline, mendengkur adalah hasil dari jalan napas yang tersumbat atau menyempit. Ada beberapa faktor penyebab mendengkur, seperti hidung atau saluran napas tersumbat, tulang hidung bengkok, dan gondok. Selain itu, kelebihan berat badan atau obesitas dapat meningkatkan kebiasaan mendengkur. Lalu bagaimana cara menghilangkan dengkuran saat tidur? Simak ulasan hingga selesai dalam video ini. Cara pertama untuk menghilangkan dengkuran adalah dengan menurunkan berat badan. Kelebihan berat badan atau obesitas dapat menyebabkan mendengkur. Ini karena orang yang memiliki berat badan lebih dari normal memiliki jaringan lemak berlebih di tenggorokan, yang dapat meningkatkan risiko mendengkur. Kelebihan lemak di sekitar leher bisa membuat leher terasa tertekan. Hal ini menyebabkan orang yang kelebihan berat badan mendengkur saat tidur. Untuk melakukan ini, Anda harus menerapkan gaya hidup sehat. Selanjutnya, salah satu penyebab mendengkur yang paling umum adalah kesulitan bernapas, terutama melalui hidung. Masalah tertentu, seperti alergi, infeksi sinus, atau hidung tersumbat, dapat meningkatkan risiko mendengkur. Oleh karena itu, cara menghilangkan dengkuran adalah dengan mengobati gangguan pernapasan. Ada beberapa cara untuk menghilangkan dengkuran akibat gangguan pernapasan, yaitu mandi air hangat dan menggunakan semprotan hidung. Selain itu, Anda juga dapat berkonsultasi dengan dokter mengenai penyakit ini. Selanjutnya, dokter akan memberikan obat-obatan, seperti semprotan steroid, untuk meredakan sinus. Cara paling mudah untuk menghilangkan dengkuran adalah dengan mengubah posisi tidur. Secara umum, tidur telentang meningkatkan risiko mendengkur saat tidur. Karena berbaring menyebabkan lidah Anda tertarik atau mendekati tenggorokan, mempersempit jalan napas Anda. Sebagai metode pengendalian kelahiran, cobalah tidur miring. Selain itu, Anda bisa menggunakan bantal berukuran besar untuk menopang tubuh Anda. Bantal ini dapat membantu Anda mempertahankan posisi menyamping dan mengurangi risiko mendengkur saat Anda tidur. Cara menghilangkan dengkuran saat tidur selanjutnya adalah olahraga teratur. Berolahraga dengan cara yang benar dan pada waktu yang tepat meningkatkan sirkulasi dan menghindari stres. Dengan cara ini Anda akan mendapatkan kualitas tidur yang lebih baik dan mengurangi risiko mendengkur. Untuk menjalani gaya hidup sehat, mulailah dengan mengevaluasi aktivitas harian Anda, terlepas dari apakah aktivitas tersebut didominasi oleh duduk di depan komputer atau olahraga sehari-hari. Olahraga teratur dapat dilakukan dengan cara yang sederhana dan mudah, misalnya, lari atau senam. Budaya hidup sehat merupakan konsep hidup yang berfokus untuk menjadikan tubuh lebih sehat dengan memperbaiki kebiasaan sehari-hari. Sederhananya, budaya hidup sehat mengubah kebiasaan buruk menjadi lebih positif, seperti makan, melatih pikiran, memperhatikan makanan yang dimakan, dan mengelola emosi. Banyak sekali manfaat gaya hidup sehat, salah satunya adalah menghilangkan dengkuran saat tidur.
Gaya hidup sehat akan membantu Anda terhindar dari dengkuran, kecemasan berlebihan, stres dan tidur lebih nyenyak.